Pomnik prymasa Augusta Hlonda stanie już wkrótce w kwartale pomiędzy Kurią Metropolitalną, Wyższym Seminarium Duchownym oraz Wydziałem Teologicznym Uniwersytetu Śląskiego. Spośród wielu nadesłanych propozycji zwyciężyła koncepcja dwóch autorów – Zbigniewa Mikielewicza i Przemysława Dudziuka z Torunia. Nagroda główna to 35 tysięcy złotych. Przyznano też dwa równorzędne wyróżnienia w wysokości 7,5 tysiąca złotych. Pani prezydent, jakie były największe trudności przy wyborze tej najlepszej pracy? Mieliśmy właściwie dwa duże kryteria. Jedno kryterium to ta postać jakby upamiętnienia, czyli sama rzeźba, jej wygląd, warsztat, artyzm, dynamika, co tam autor zaprojektował. To było jedno kryterium, że ten pomnik musiał do nas przemówić, przekonać nas. A drugie bardzo ważne kryterium to była aranżacja otoczenia. Otoczenie sami wiecie, bo chodzicie po Katowicach, jest dość trudne, takie dość zdeterminowane. Natomiast myśmy zapisali w konkursie, ale też i jako kryterium, aranżacja takiego otoczenia, które pomnik wyniosłoby ponad jakby tą działeczkę, która jest jego miejscem. I szukaliśmy takiej aranżacji, takiego wypracowanego otoczenia, które nie przyłącza pomnika do miejsca, a odwrotnie robi miejsce na pomnik. I myślę, że to było drugie kryterium, natomiast trudnością było zgrać obydwa elementy, czyli musiało do nas przemówić i aranżacja otoczenia, czyli to miejsce, w którym będzie pomnik, i sam projekt pomnika. To również był pani faworyt? Myśmy dużo rozmawiali na ten temat, bo w sądzie konkursowym byli i architekci, i rzeźbiarze, więc mieliśmy fachowców ze wszystkich dziedzin i dużo żeśmy rozmawiali. Myślę, że każda wypowiedź fachowca, która określała przestrzeń, jego symbiozę z otoczeniem, jego pracę na rzecz otoczenia, przybliżało nam albo ułatwiało nam zdecydowanie, który jakby te elementy kreowania przestrzeni spełnia. Myślę, że jakby... Powiem może inaczej. Sąd był dość jednomyślny. Jednogłośnie wybrany projekt przypomni postać wybitnego męża stanu, prymasa ze Śląska, oraz wypełni pustkę niezagospodarowanego do tej pory skweru.